nos inspiras a sacar lo mejor que hay dentro de nosotros mismos, a brillar con luz propia, a elevarnos con el corazón y dejar nuestro sello en todo lo que hacemos. Por eso, tus luchas son las nuestras. Investigamos, formulamos, integramos las mejores materias primas y elaboramos productos 100% colombianos con responsabilidad ambiental y respeto por los animales. Porque cuando aprendes a amar lo que la naturaleza nos dio, se genera una vibra de poder, orgullo y libertad. Etniker, ama lo que la naturaleza te dio.